Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. So, do hab ich noch was mit Caitlins Haus oder was gelese, ne? Ah ja, das geht emol durch, ey. Jo. Dann. Do könnt mer die Quest schon beende vielleicht. Und unser Belohnung is das, was hier abzustaube is. Buch. Die Legende von Calenhad, Kapitel 1. Du. Ah, als du dich der Kommode näherst, bewegt sich etwas darin. Du hörst, wie jemand offenbar überrascht einatmet, dann herrscht Stille. Wer auch immer in der Kommode is, rauskumme! Go away. This isn't your home. A small human. I say burn it out. Ups. Ah, what are you doing? All right, I'll come out. Sten is e bissel grob unterwegs, ne? Schon wieschte Kerl. Please, don't hurt me. I'll go back to the Chantry if you want. I didn't mean any harm. Jo. Wie heesch dann überhaupt? It's Bevan. My sister is Caitlin. She's probably at the Chantry looking for me. Ja gut, dann geh, laaf los. Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Ja, bissel Angscht hat noch kem was gschadet. So, mit dem Qunari im Schlepptau, der auch noch sagt, mir fackeln das Kind ab. Uff, ja, warum net? Man weeß jetzt auch, warum der im Käfig gsesse hat, ne? Do kenne mer jetzt auch nochmal in de zwette Stock hoch. Wie gesagt, Sten is schon e bissel grob unterwegs, der Kerl. Do is noch e Bücherregal. Belehrende Geschichten für Abenteuerlustige. Ja, Leliana, knack mal bitte das Schloss. Schlüssel erforderlich, das is aber scheiße. Wär net schlecht, wenn mer das möglicherweise von Caitlin abstaube könnten, weil e bissel Belohnung hätt mer dann schon verdient, denk ich, ne? So, gehn mer nochmal raus. Dann watscheln mer wieder, wenn mer hier drauße sin, in Richtung Kerch, weil e bissel was hab ich doch schon verdient davor, dass ich das Kind eigschüchtert hab. So, ab in die Kerch. Jammertante. Bevan said you were the one who found him. I can't possibly repay you. Bengel hat mehr Wühl gemacht, als es wert war. I'll take Bevan and stay out of your way then. Thank you again. Okay, Morrigan is uffgestiege. Kann sie zufällig hier Diebstahl begehe? Ich möcht jetzt nämlich erscht emol speichern an dere Stelle. Mache mer mal die Yankee 2. Und jetzt beklau die doch mal. Ja. Mir hän auch noch en Erfolg freigschalte und irgendwas hat's gewwe. Schwacher Wundumschlag. Ja toll, das wollt ich jetzt eigentlich net. Wenn das damit gemeint war. Ich will eigentlich eher de Schlüssel vom Haus. Wenn das möglich war. Ansunschte probiere mer se halt nochmal zu beklaue und de Klää zu beklaue. Nichts zu stehlen. Okay, dann versuche mer de Klää zu bestehle. Möglicherweise hat der ja noch was. So. Nix zu stehle. Ja gut, von denne kriegen mer anscheinend kee Schlüssel. Dumm geloffe. Schade. Okay, das hätt mer vielleicht im Dialog dort uns hole könne. Dann mache mer bei ihr mal e bissel die Magie hoch, bissel die Willenskraft hoch. Do kann se nimmi uffsteige. Do könnt se jetzt die Bäregestalt erlerne. Aber ich bin sehr dafür, dass mer jetzt halt kee Heilerin hän, dass sie Heilung lernt. Das is mal das Wichtigste meiner Meinung nach. Das ordne mer mal auch e bissel annerscht da, weil sie soll jetzt für uns die Leut heile könne. Mir holen Vin net ins Team. Das heeßt, mir brauchen e anneri Heilerin. Und dafür is dann jetzt erscht mal Where are you going? I thought you were gonna help us. Ja, ich komm doch wieder. If you go, I doubt we'll still be here when you get back. I'm just saying. Huch. Warum sin mer jetzt ganz owwe gelandet? Do wollt ich doch gar net hie. Knetkopp. Wart mal. Wo sin mer dann jetzt überhaupt? Ja, do geht's raus. Ich wollt doch gar net fort. So ein dummer Hund. Was is das hier? Schloss Redcliffe? Do wollte mer jetzt aber auch noch net hie. Mir wollten eigentlich noch zu de Mühle und mit Sir Perth spreche. Ja, das is der hier. Aber bevor mer das machen, ich wollt mich eigentlich noch e bissel in Lothering umgucke, so is jetzt net. In Lothering, sag ich, in Redcliffe wollt ich mich jetzt erscht mal e bissel umgucke. You sing a great deal. Yes, I do. Music lifts my spirit. Would you like me to stop? I didn't say that. Was that part of your chant? No, it was a ballad about a highwayman and the tavern girl who loved him. Could you not tell? All your language sounds the same to me. I thought you were singing of vegetables, actually. Ich dacht, es ging dabei um Gemüse. Das is aber ach en Klotz, der Kerl. Okay, do is anscheinend noch de Müller oder wer auch immer das is. Bücherregal. Die Ballade von Ayesleigh. Okay, knack das Ding doch mal bitte. Fähigkeit unzureichend. Sowas lieb ich jo. Schurke, die sowas net können. Die braucht auch noch e bissel, bis se uffsteigt. Gut, redde mer mal e bissel mit dem. Yes, what can I do for you? Im Moment nix. Very well. Ja, das war schnell das Gespräch. Kannscht was? Nö, dann tschüss. Okay, gucke mer uns e bissel weiter um. So, da. Eigentlich wollt ich mich, wie gesagt, nur e bissel do unne in Redcliffe nochmal umgucke, aber dann kam jo gleich die Sequenz mit dem Kasper. Haut ihr ab? Mi, mi, mi. So, do hier will ich. So. Genau, hier wolle mer uns e bissel umgucke. Dwynn's Haus. Wer lebt dann hier sonst noch? Was gibt's denn hier noch? Gemischtwarenladen, das is doch ach net verkehrt. Is hier sonst noch irgendwas? Calenhad-See, Schwimmen verboten. Fass gibt's hier noch. Mit einer Elfewurzel drin. Ja, gar net mal so schlecht, die Aussicht. Und Redcliffe is ganz interessant gebaut, find ich eigentlich. Do hämmer noch e klää Holzkischtel. Mit einer Elfewurzel drin. Ja, an sich is es jetzt net grad e Riesestadt. Do sieht mer jetzt noch Schloss. Das is schon relativ imposant. Für so e kleines Kaff eigentlich schon etwas groß gerate, die Burg. So, in de Gemischtwarelade wollt ich noch rei. It is begun. Jo, dass es grad so kracht. Do is noch e Truh. Do is noch e Fessel und e Notiz. Mit Lampeöl gefüllt. Okay. Eine zerfledderte Einkaufsliste und do mach mer uff. On my way. Das gibt's doch gar net. Do hab ich ständig dann en Schurke mal. Do hab ich dann mal endlich en Schurke hier. Und dann sin es so Knetköpp, die net mal die einfachste Truhe knacke können. Is doch scheiße. Naja. Man nimmt, was man kriege kann. Dann gehn mer noch zu dem Dwynn seinem Haus. Mach mer uff. I shall. Tür is verschlosse, scheint erscht kürzlich repariert worre zu sei. Kloppe mer erscht mal a. Kä Reaktion, knacke. Hoffnungslos verklemmt. Hallo? Niemand reagiert. Uffbreche. Ja. Eigetrete. Dann gehn mer halt mal rei. Wenn sich doch kä Sau meldt. Wonderful. Oh. Intruders. I hope you've a good reason for breaking and entering into my home. Ihr sprecht mit einer Magierin. Könnt ihr das annerscht formuliere? You know what? In the interest of keeping my face from bursting into flame, I think I will. The name's Dwynn. Pleased to meet you. Now, kindly tell me why you're here. Das sin e wahre paar Gestalte, die do neben dem stehn. Was macht ihr dann hier so eigeschlosse? Surviving. We have supplies to last for quite some time. And my boys and I can swing a weapon better than any of those fools out there. Okay, ihr sollt mal drauße helfe, das Dorf zu verteidige. Why? When did this town ever rush to my rescue? Feigling. You look more than competent. With you out there, they don't really need me, do they? Ihr sterbt entweder drauße oder hier. Euer Chancen sind do drauße besser als hier drin. Schüchtern mer mal ei. I've had enough of you strutting around like you own the place. Come on, boys. This ends now. Alla hopp, dann bring mer'n halt um, de Kerl. So, dann wieder zu meinem Hauptcharakter zurück. Mir gucken mal, dass mer die Hansel eifrieren. Zwei hat sogar geklappt. Bissel auf Verteidigung gehe. Dann wird er jetzt erscht mal hier en Schockstrahl abkriege. Und zwar beide. better. So. Den hämmer wieder eingefrore, erfolgreich. Und jetzt sind se tot. Gut, was hat er dann? Gesellen-Gesundheitsrune, das is schon mal net schlecht. Und e Schwert hat er sogar mit em Slot für Verzauberunge. Heftige Eliminierung und Zauberresistenz. Leider is es kein Zwohänder, aber das verkauft sich bestimmt gut, das Ding. So, was hän die Buwe? Die Buwe hän überhaupt nix, das is net so toll. Naja, mein voreiliger Mord hat mer wenigstens e gscheite Hauptwaffe beschert, die ich gut verticke kann. Und hier gibt's nix mehr, was ich knacke könnt. Na gut. Drei Kerle für die Verteidigung verlore, dafür e bissel gfleddert. Warum net, ne? Das war ja den Mord jetzt ach wert. So, was hämmer dann do noch? Ja, das sieht net aus, als gäb's hier noch irgendwas. Do in das Haus könne mer ach net rei. Ja gut, dann war's das wohl erscht mal. Hier wieder runner mit uns. War noch irgendwas mit einer Todeswurzel, ja, und e Truhe. Klicke mer mal drauf, gucke mer mal, wo es uns hieführt. Ah ja, hier, in die Seitegass. Okay, kannsch du das wenigstens knacke, Mädel? It's done. Wär net schlecht. Okay, Kurzbogen aus Eibe is do drin. Das war wahrscheinlich das simpelste Schloss. Dann gehn mer mal hoch zu de Mühl und babbeln e bissel mit dem Ritter Perth. Und schauen mal, was do sonst noch abgeht. Ansonsten, ich glaub, ja, mir hän soweit alles eigentlich unnersucht in Redcliffe. Ah, die Taverne. Die Taverne steht noch aus. Ah, glücklicherweise geht's do hier in die Taverne. Do muss ich gar nimmi noch unner. Könne mer hier rei. Okay, cool. Dann fehlt hier nur noch das. Dann schaue mer mal. So, ab und rei. Und ja, Bella is hier noch unterwegs. Bella, hallo, Bella. Berwick. Another doomed soul come to drown their sorrows here, I see. If you came here for a drink, you'll have to talk to Lloyd. He's got a vice grip on the spigots. I'm just here to keep the boys from mutiny. Okay, was wisst ihr über den Elf do in der Eck? Not much. He's very quiet. Says his name's Beric and he's here to meet his brother, but I think he's lying. He's a bit creepy. Das muss so sei. Wie läuft's Geschäft? What business? Without the castle soldiers, the only customers we have are local. And they're all in the militia with no money to spend. The few with any money are here, but it's not enough to justify working. Lloyd's a greasy pig. And if I didn't need this job so badly, I... Cool. Ich schätz, ihr mögt Lloyd net besonders. He gropes me and pays me next to nothing. But I suppose it could be worse. Not like I got many options. Na klasse. Ich könnt mal mit Lloyd drüber redde. No, no, that'll just make things worse. And that's very sweet, but I'll be fine. Wie wär's mit einer Gehaltserhöhung? I'd like that. And maybe we could talk after the battle tonight. If we're still here, that is. Sag mer's mal so, wenn ich sowas dann seh, dass jemand sei Bediensteter, sei Mädels, die für ihn arbeiten, aa noch begrapschen, do wär ich aa e bissel stinkig. Böser Charakter hin oder her. Keep safe. Do wär ich e bissel stinkig bei sowas. So, redde mer mal mit dem Elf. Not looking for company. Ihr seid doch Berwick. What? How did you know that? Well, that's my name. Why? Warum so nervös? No reason. I just didn't know how you knew my name. That's all. Ihr wartet also auf euren Bruder. My what? Oh, yes. Aha. He was supposed to meet me here. And then I got stuck here when monsters from the castle attacked. Und des soll ich glaawe? Look, you're very pretty and all, but I was told to just leave me alone. Fang mo a zu redde. About what? Just because you're a Grey Warden doesn't mean you can go around threatening people. Sagst du? Einschüchtern. I don't want trouble. I'm going to the Chantry now. Just leave me alone. Stehe gebliebe, ich will antworte, sunscht knallt's aber. Und zwar so richtig. All right, all right, I'll tell you. Just don't hurt me. This is more than I bargained for. Look, they just paid me to watch the castle and send word if anything should change. they never said anything about monsters. I haven't even been able to report anything since this started. I'm stuck, same as you, I swear. Weiter babble, sonst tret ich der en Achter. Sonst tret ich der en Achter ins Hemd. Ja. Wer bezahlt euch? A tall fellow. I forget his name. He said he was working for Howe. Arl Rendon Howe. He's an important man, Teyrn Loghain's right hand. Aha. So I didn't do anything wrong. Mhm. Und weshalb 's Schloss beobachte? Just to report any changes, honest. All I could send word about was the Arl getting sick. After that, monsters started coming from the castle. Ja, verzähl mal, was passiert is. I don't know anything about these creatures. When the Arl got sick, I got scared that people would think I was involved. But I swear I don't know anything about it. They sent me to watch. Maybe they knew the Arl would get sick. I don't know. Ja, und wie find ich raus, dass du die Wohret sagst? Here, this is a letter from them. It has instructions and everything. Ha. Keep it. Do whatever you want with it. I just thought I was serving the king and making a bit of coin on the side. You have to believe me. Net schlecht, ja. Jetzt hab ich wenigstens en schriftliche Beweis. Ich glaube euch, ihn erschlagen. No! I'm not dying here! Sorry, sonst sag ich ja eigentlich immer Elfe gut und schä. Aber da der Typ für de Feind arbeitet, schützt dich ach dei Volk net. So, du bleibst hier, Kumpel. So. Keine Zeugen, ne? Hat er noch e bissel was bei sich? En schwache Wundumschlag. Jo, alla. So, die sin jetzt ihren gruselige Gascht los. Und mit dem Kasper kann ich bestimmt ach noch redde mit so'm, ah, so'n schmierige Widerling. Ja, die Milizionäre juckt es ach net anscheinend, dass ich hier die Leut abgemurkst hab. Wandschmiererei. Hinweis in der Taverne von Redcliffe. Mhm. So, Kerl, mir redden Hello there, friend. Can't say we've ever met before. Stranger to the village, I take it. Haven't had many travelers lately. All this nonsense is bad for business. Bet you regret coming, yes? So, mir redden jetzt mal e bissel was, du Schmierlappe. Was meent er dann damit? Oh, you know, evil creatures, impending doom, civil war, and the Arl's dead in the castle. Makes you thirsty, don't it? So, what'll it be? You are here to drink, I hope. Erscht mal gucke, was er hat. Right. I've got some supplies too, in case you're interested. With the store closed down, it doesn't hurt to pick up some of the slack, eh? Gut, gucke mer erscht mal, was er hat. Danach kenne mer ihn immer noch kaputt schlache. So, do hat er anscheinend nix. Ja, Bier is als Geschenk für Sten vielleicht gar net mal so schlecht. Rezeptur für Wundumschlag is ganz gut. Und für Versorgungspack, das is ach ganz gut, ja, wenn mer so Dinger selber herstelle kenne. Das is ziemlich gut. So, dann. Oh, Stanny Boy. Kriegst noch e Bierle. You have my thanks. Ja, gern. So. Hey, what can Lloyd get you? Ja, wer bist dann überhaupt? Name's Lloyd. We don't get many elves out here. You a runaway from the city? Wow. Ich bin grauer Wächter. Ah, well, learn something new every day. Something else I can get for you? Froche beantworte. Fine. Make them quick. Dorfverteidiger. Why? When them creatures attack, I lock myself in the cellar. Just batten the hatches and wait it out. What's the point in getting myself killed with all the rest of them? If that makes me a coward, then I'm a coward. Ich schüchter den ei. You're not gonna murder me in my own tavern. I'll take my chances. Mag sein, euer Glück, dass ich ke bösi Kreatur bin. Ihr solltet dann mit eurem Lebe spiele. Hey, look, see, 80 silvers. I could pay you to protect me. There's no need for any unpleasantness. Ich bin unbestechlich, ihn erschlagen. Ich beschütze nur, was mir gehört. Verstanden? What? No, no, this is my inn. Just take the money and and go! Na gut, her damit. Yes, of course. Here. And thank you. Reizende graue Wächter, ne? So, dann rede mer mal über was anderes. Something else I can get for you? Ich muss gehe. And have a nice day. Ja, danke schön. Gut, e bissel was hämmer wenigstens noch rausgepresst aus dem. So, wie gesagt, mir sin jo ganz reizende graue Wächter. Mir sin total fürs Volk do, indem mir erschtmal die dicke Tavernewirte bedrohen und ihne Geld rauspressen. Okay. Dann würd ich mich aber jetzt nur noch Richtung Sir Bryant oder wie er heeßt, oder Sir Perth, uffmache und würd dort damit die Episode beende. Ich glaub, das sin e paar Minute früher als sunscht. Ich weeß es gar nicht, ich hab's grad net im Kopf. En Moment mal kurz, ihr liebe Leit. Okay, wären doch noch 4 Minute. Also, mir hän doch noch Zeit, das Ganze zu mache. So, warte mal, halt mal de Gaul a. Jo, do geht's hie. Dann könne mer noch mit ihm spreche. Ich hab gedacht, das wären jetzt nur noch 2 Minute oder was. Aber da könne mer genauso gut noch mit dem Sir Perth spreche. Und dann unsern Cut mache. Könne auch noch in die Mühle reigehe, wenn mer do net in e Sequenz verwickelt wären. Yes, yes, very lovely. It shall be done. Ah, Eispfeiler. Let us soak in the vista before the massacre begins. So, halt mal de Gaul a. Mir könne ihr nämlich noch e paar schöne Pfeile reimache. Bitteschön. Die Dinger könne mer ja auch benutze. Also, wenn mer jetzt auch jemand hän, der's kann. Geh mer doch mal in die Windmühl rei. Die hadern jo sowieso nur mit ihrem Lewe hier rum. Ah ja, das is dann erscht später, glaub ich, ne? Do is noch e Kischtel. Mit em Liebesbrief und einer Verletzungsausrüstung. Okay. Korrespondenz Interruptus. Kann mer auch so sage. So, sehr super Typ. Greetings, Grey Warden. I am as relieved as Bann Teagan is to see you here. I must admit, I do not know how to address an elf in your position. I do not wish to be rude. Danke, Herr Rassist. Nennt mich bitte Emerald. Ja, nennt mich, wie ihr en Mensch nenne würdet. Please take no offense then, my good woman, for I meant none. I am Sir Perth, until recently in direct service of Arl Eamon of Redcliffe. For now, my charge is defending the village from these evil assaults. Would that I had chosen not to seek out the Urn of Sacred Ashes. Perhaps I would have fended off whatever evil befell the castle, or perhaps I would be dead. Ah well, with the Grey Warden aiding our defense, perhaps all is not lost. Tja, wie wär's dann mit dem Öl, was mer do gefunne hän im Gemischtwarelade? No one told me of this. Oil, you say? How much exactly? Genug, um viele Monster anzuzünde. Assuming that would hurt them. Yes, I see what you have in mind. That might be effective, if used carefully. Yes, excellent idea. I'll send some men to collect the oil. We'll use it to slow these creatures down. Have you anything else to ask me in the meantime? Behilflich? We have sufficient armor and weapons, but my knights are too few to stand against the monsters without assistance. Perhaps you could approach Mother Hannah in the Chantry for some holy protection against these evil creatures. Otherwise, I do not know what else you could provide beyond your own talents. We're as prepared for the onslaught as we could possibly be, all things considered. Okay, was gibt's dann sonst noch? No, nothing comes to mind. If you have not spoken to the mayor, Murdoch, you should. His militia is far more in need of aid than we are. Okay, do hätt ich noch e paar Froche. Ask me whatever you wish. Wo is dann de Nochschub? I'm not sure. Murdoch mentioned a blacksmith in the village, but I believe the militia is using everything he had. Beyond that, you might try the village store. It's locked up, but there may be items of use still within. I do not know. Taverne? Ugh, a fellow named Lloyd runs it. He refuses to close and evacuate to the Chantry. I suppose he might still have something to sell you, though I wouldn't encourage dealing with the fool. He's a profiteer and nothing more. Urne? When the Arl fell sick, we were at a loss. Nothing worked to cure him, and he just kept getting worse. Finally, Arlessa Isolde came up with a plan. The Urn of Sacred Ashes is a legendary artifact said to hold great healing powers. If found, it might save him. We knights volunteered to seek it out. Few of us have returned. Many are still out there, unaware of what is happening here. Gut, wora is de Arl erkrankt? We were never certain. He thirsted for water and then grew weaker and weaker. We brought in a mage, but even that did nothing. The Arlessa believed he was cursed and that we needed the power of Andraste herself, or he would surely perish. Wo, ja, The Arl once employed a scholar, Brother Genitivi. Ach ja. He had proof the urn was in Ferelden, or so I was told. Kann jemand die andere Ritter zurückbringe? Eventually, perhaps. The ones I have here were those near enough to recall within the last few days. I only returned myself because I was passing by Redcliffe and heard the news of strange attacks. Ohne Verteidigung im Schloss? Not at all. A great number of soldiers remained in Castle Redcliffe. I wonder if they perished there and were transformed into these things. The thought chills my blood. Okay, was anderes? As you wish. Okay, gibt's sonst nix mehr. Weitermache. As you wish, Grey Warden. May Myrkr watch over you. Gut, dann gehn mer noch in die Kerch un kümmern uns noch um den Sege, den er hawwe wollt. Awwer des is was für de Yankee von iwwermorje. Also machen's gut, bis dohi widder. Eiern Yankee.